Can luny jɔk kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruacɛ banɛ jɛ kueŋ piny. Ruacɛ banɛ lat gua̱a̱th mɛ ca lar ca ni di cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ näk kä Jur River rɛy wec kä South Sudan. Jur River, jɛn gua̱a̱th dan nak kɛ ni di jɛn da̱ŋ rɛw thi̱n kä banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak a naath kɔ̱kiɛn kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ ɛ dee kɛn kula cup gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ ɛn wä dee kɛ wä thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ kä 5 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ca lat wä ca ni ti cɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ näk, kä ti ram mi police mi tekɛ guɔ̱r thi̱n kiɛ ram mi di̱i̱t kɛnɛ raan national security. Ca kɛ näk rɛy wec kä Tharkueŋ Payam kä Jur River. Tharkueŋ Payam jɛn gua̱th dan nak kɛ naath thi̱n kä Jur River kä Western Bahr el Ghazal State. Ca lat wä kɛn ɛ tin nak kɛ naath, ca lat wä kɛn mɛ kɛn ni gua̱th dan la police ni la kɛn ɛ te thi̱n ce̱tkɛ police station. Wa cu kɛn cu ben kä näk kɛn nɛy tin kɔn ti la police ni, ci kɛn kɛ näk bä mɛn kua̱r ti di̱t. Thiec kɛ kuäär Warrap State ni wä ben nɛy tin nak kɛ naath lɔrä baŋ bɛ kɛ yi̱ kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn ciaŋ mɔ ci kɛn la̱t kɛ jɛ. Ca lat wä ɛ riɛk ɛn tuɔɔk, ɛ riɛk ka̱m Marial Waw community kɛnɛ Jur River, kä Jur River kɛnɛ Apuk Gir Sik kä Gogrial State, Gogrial East County, jɛn gua̱th dan ɛn ci ko̱r mɔ jɛ tuɔɔk thi̱n. Rɛy nɛn ti jɛn da̱ŋ rɛw tin ca näk ca lat wä ti mɛn ti cɔp kɛ mɛn ti ŋuan tekɛ thi̱n, kiɛ ti mɛn tekɛ rɛy nɛn kɔn ci li̱w, wuni kɛnɛ mɛn, wa kɛn ti kɔn ci li̱w rɛy ko̱r mɔ. Ca lat wä kɛ ruɔ̱n i̱ thaar kɛ kɔr gua̱th ɛ ci wä ruɔ̱n 2023, ca lat wä ci nɛy ti cop kɛ kuɔr cikɛ li̱w thi̱n kamdiɛn. Ɛn gua̱th mɛn täämɛ ci nɛy ti tɔ̱ cikɛ ben rɛy wec ɛn wi̱ni kä Jur River kä ci kɛn police ni ci kɛn kɛ näk, a lo̱ kɛn wä kɛ näk ni police ni kä station dan tekɛ thi̱n kiɛ dhɔr dan tekɛ thi̱n. Ca lat wä jɛn lɛt kɛn ni mi cual kɛ cut kɛ kɔr gua̱th mi ci wä ca riɛk mɔ ca jɛ lat wä cɛ tuɔɔk. Go̱r ni wä ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, ban lɛni jek kä lɛr dɔ̱diɛn, ban nyɔk luny jɔk kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ kɔr nɛmɛ kä ban ruac kɛ kui̱ Gambela ki Ethiopia, bia tekɛ mal.